សួស្តីអូនអូនទាំងអស់គ្នាជាកិច្ចការបន្តពីការងារដែលយើងបានធ្វើការពីសប្ដាហ៍មុនដែលលោកគ្រូបានធ្វើការហើយជាមួយអ្នកប្អូនៗទៅលើមេរៀនទី1របស់យើងរួចមកហើយជាមួយគ្នានៅក្នុងសប្ដាហ៍នេះលោកគ្រូនឹងធ្វើការរៀបចំជាខ្សែវីដេអូដូចនឹងសប្ដាហ៍មុនៗមកផងដែរប៉ុន្តែជាខ្សែវីដេអូបង្ហាញនៃការអនុវត្តទៅលើលំហាត់របស់យើងវិញម្ដងជាមួយគ្នា ជាការជំនួយទៅលើការដែលយើងបានធ្វើការលើផ្នែកទ្រឹស្តីរបស់យើងរួចមកហើយជាមួយគ្នាមុននឹងចូលទៅដល់ខ្លឹមសារនៃមេរៀនរបស់យើងសម្រាប់សប្តាហ៍នេះចំណាយពេលបន្តិចបន្តួចរបស់បងប្អូនមករំលឹកឡើងមកវិញជាមួយគ្នាសាយថ្មីឡើងវិញម្ដងទៀតអំពីខ្លឹមសារនៃទ្រឹស្តីនៃមេរៀនដែលយើងបានធ្វើការជាមួយគ្នារួចពីកន្លងមកហើយ ដែលយើងបានធ្វើការទៅលើរបាយការណ៍អរញ្ញកុបរបស់សិក្រីដែលយើងបានលើកនៅរបាយការណ៍អរញ្ញកុបធំៗចំនួន 3 យកមកបង្ហាញនៅក្នុងផ្នែកនៃមេរៀនទី 1 របស់យើងដែលមានទៅលើទី 1 ចំពោះរបាយការណ៍ income statement ដែលទាក់ទងទៅនឹងរបាយការណ៍ income statement ដែលជារបាយការណ៍មួយដែលធ្វើការឆ្លុះបញ្ចាំងអំពីសកម្មភាពនៃការធ្វើអាជីវកម្មរបស់សហគ្រាសនៅក្នុងកំឡុងគ្រាមួយជាក់លាក់ដោយធ្វើការបង្ហាញអំពីផលដែលសហគ្រាសទទួលបានពីការធ្វើសកម្មភាព ដែលយើងហៅថាជាចំណូលរបស់សហគ្រាសនិងការប្រើប្រាស់នូវធនធានរបស់សហគ្រាសនៅក្នុងការធ្វើដំណើរការអាជីវកម្មរបស់សហគ្រាសដែលយើងផ្តោតទៅលើ ในจำนวนรบสกีหายในขนมนั้นก็ยึดมันเลือกมาบางแห่งจมูกเนียมมองผ่องได้ของปีตมรุ่งตรงเตรียมในการเรียบจอมตะลือระบายการลัดพอลระบบสกีจมูกเนียมผ่องได้ก็ยึดมันเพื่อการเลือระบายการที่ปีมูเตียนหายมองผ่องได้จมูกเนียนี้คือตะลือตารางต่อยากาได้ที่ระบายการอารมณ์ปกมูเตียได้เพื่อการบางแห่งของปี ស្ថានភាពនៃទ្រព្យដែលសក្រិមមានក្នុងគណៈពេលវេលាមួយជាក់លាក់ច្បាស់លាស់មកជាមួយគ្នាដែលមានចការរៀបការទៅលើស្ថានភាពនៃទ្រព្យទាំង3របស់សក្រិមគឺទៅលើទ្រព្យសកម្មដែលសក្រិមមានទៅលើអាសេតទៅលើបំណុលដែលសក្រិមមានឡាយបីលីតីនិងតាមទុនដែលសក្រិមមានដបតល ពីម្ចាស់ដើមទុនអេគវីធីរបស់សក្រិយហើយនៅក្នុងការបង្ហាញរបស់យើងក៏យើងបានធ្វើការបង្ហាញអំពីទម្រង់ទ្រង់ទ្រាយនៃការរៀបចំនៃរបាយការណ៍ balance sheet មកជាការរំលឹកឡើងវិញខ្លះៗមកផងដែរចប់ពីរបាយការណ៍ទី 2 របស់យើងគឺយើងមកចូលមើលលើរបាយការណ៍ទី 3 ដែលយើងបានធ្វើការជាមួយគ្នាហើយមកផងដែរនៅក្នុងការរៀបចំ នៅក្នុងការបង្ហាញទៅលើរបាយការណ៍ cash flow របស់សក្រិយដែលជារបាយការណ៍អរិយធម៌មួយផ្សេងទៀតដែលបង្ហាញអំពីចលនានៃសាច់ប្រាក់ដែលសក្រិយមាននៅក្នុងដំឡុងនៃការធ្វើសកម្មភាពអាជីវកម្មរបស់សក្រិយដែលមានទៅលើលំហូរធំៗចំនួន 3 គឺលំហូរទៅលើ operating activity របស់សក្រិយ investing activity របស់សក្រិយនិង financing activity របស់សក្រិយនៅក្នុងសប្តាហ៍មុនលើផ្នែកនៃមេរៀនរបស់យើងក៏យើងមានជាការបង្ហាញអំពីដំណើរការនៃការរៀបចំនៅរបាយការណ៍ cash flow របស់សក្រិយមកឲ្យយើងមើលជាគំរូមួយមកផងដែរជាឧទាហរណ៍ដែលគេបង្ហាញយើងនៃការធ្វើការរៀបចំនៃរបាយការណ៍ cash flow តាមបែប indirect method ឲ្យយើង ជាអ្វីដែលយើងបានធ្វើការជាមួយគ្នាហើយការពីសប្តាហ៍កន្លងទៅដូច្នេះមុននឹងអនុវត្តទៅលើលំហាត់គឺយើងគួរតែដោះស្រាយទៅលើផ្នែកទ្រឹស្តីនឹងឲ្យបានច្បាស់ជាមុនសិនដើម្បីជាមូលដ្ឋានដែលយើងអាចនឹងយកមកប្រើប្រាស់នៅក្នុងផ្នែកនៃការអនុវត្តទៅលើលំហាត់របស់យើងជាការងាយស្រួល បើសិនជាយើងមិនមានជាបញ្ហាទៅលើរឿងអនុទេ
dương cho một đo ca nghị dân tật phương ca nâng nông sắp đà này một đó cứ dương nâng dọc tờ lờ vòi đầy dương bàn bằng hai nâng nông tay để tức đầy bây dương hói dọc mà chia ca an vọt trua trua khla khla để tì ni mau chung mực niệm có sống ở chia sài phòng đáy lực group mình ạ dọc nơi lùm hạt ở dương bàn group tam nằm rời ca và dương trong bàn tờ ổn hủ tế còn tại miên chia ca sọng dọc nơi lùm hạt chia cân lứt mùi chùm nuốt dốc mà chia chùm nuốt đo dương tay còn nọc tỷ và sân chìm ôn tròn ăn được vọt bằng thám cư ôn ăn đờ rộp ta mà dịa sập hớt financial management từ mớ lúc này này lùm hạt ăn được vọt rồi bỏ kế dốc mà mờ bằng thám được khổ này hỏi bởi lớn lùm hạt từ ổn nâng ôn miên chia chùm nuốt rứ có miên chia chùm ngọ rứ có miên ca banh hạ ở vầy cả là không phê ăn được vọt lùm hạt ổn nốt cứ ăn dọc mau vì phía xa cho mỗi nâng lục rũ bản. Hello, dương châu mọc lưu ca ăn vọt từ lùm hạt và dương tầm đoàn màu cho mỗi khí nếp. Nói khăn nông lùm hạt đại bản đã ao tập ôn thuốc tiệm và màn màn nâng cho mỗi khí nếp. Cứ lục rũ nâng thuốc ca ca ở dương mùi chùm nuốt. Nâng lùm hạt đai nơi xa. Mùi chùm nuốt tiết cứ nâng tốc ao ôn thuốc là khuôn ai. Hello, dương châu mau lơ lùm hạt tìm mùi bởi dương màu tầm đoàn không phê nịt cho mùi kia. Đại trong phút lùm hạt tìm mùi, cứ dương bắt đầu tờ lửa cả, tiết tôn tình năng sử mấy ca. Đại pháp ra nạc nông kênh này mùi chùm nuôn rùm lật láng màu cho mùi dương nửa phê nịt. Bạn chẳng xong ôm ôn an lơ thiên đồ bởi dương như máu. Hà lực rung thức phước ca bình dồn tờ lực thiên năng ao tờ dương. Hãy tục về việc khác rồi dừng xa lập bọn ăn vọt lời ca nghe tạo nâng màu đợt cuốn ấy. Hãy chăm được cứu thuốc ca ở dương mơ để tạm cổ đọc. Hello, dương mơ từ lời bật thiên lâm hạt tìm mùi bởi dưỡng. Cứ kì ao dương nơi bò rồng miền. Đại miết, tiện tôn tình năng trong hồn Alliance Corporation nơi nóng nam đồng bông nơi bật bật ca ở chi vực cam bỏ kỳ. First year of operation. Bạn này thế, nơi nông nam môn nâng cư krom hôn ni ọt con bàn phơ ca đầm nà ca ở vầy nụ tị. Đã kế ai nơi bò rộng biên mà dương đôi hàng cao nơi phê ni chung mùi khí niệm. Cư kịp thật thế, miên chia ca tu tuột tờ lơ tùm nính để bàn tính. Nơi nông công long nơi nam nâng o châm nuôn phì xài đồ lá. Tùm nính để bàn tính. Hãy nơi xa lực nông xa nơi thị, cứ miên châm nuôn của mùi mơn đồ lá. Bầm nốt, đài nơi chung viện nẹ cực cung nở lõi, cứ nơi trong ném miên châm nuôn xa nâng buôn mơn đồ lá. Cả phần mô ban chìa lối, vì ở đây chốn rồi bỏ xa kia, cứ miên châm nuôn mà xa phần mơn đồ lá. Rốt tùm nình, đài bàn thức cả, đã cho một nông cọng hôn tên phần mát từ tờ bàn cầm nót đã bây giờ tờ lúc nông đồng lại để lưu phi lại đào chùm nôn xam sập phía rồi. Ở quay đã kê xua mà dương nở bên đi chùm một nỉa cư kê xua rộng nâu. Xa mà tol trong kìa nay kênh nạn ni account receivable robot xa kìa. Đã xa nằm mọt thế. Group kênh nạn ni đại chúng biết tên phần mạng mát cứ rụng phần tha ai tia ban một vinh. Chẳng ở quái đại dương mình tự lâm hạt tìm mùa dương nộp về nì chung mực nếp cứ ở quái đại kê số dương cứ account receivable đại kê miên nơ chẳng mở ta miên tì dương nà đại ai nè chạm bán hạ ta đọc quái kê ảnh nê rộng nơ account receivable để trong chạm. Ta giết ai miên được môn ở vầy khác đảm bởi dốc một pháp rác nâng nông ca kia nâng lơ account receivable nơ nơi trong chân nằm. Vì ai thay chìa rút môn này ca pháp rác trị tụ tơ môi cho mùi kia đạp ôn tơ tùm lộn này ca vì chà nà thật lượt tùm lệ tâm nông đại cả miền lãng nâng nông thiết nây kênh nệ nây đảm bởi dương mau nợ phía nâng. Account receivable cứ bòm nô đai ả tệ chôn chùm bẹ xạ kìa. Chẳng ở quay khác là mình ở tiếp tục lực ca pra pru tự lực account receivable đã sẽ bị miền ca chung biết nâng pra pru cả lãng nâng phía nát nâng khó cho tự vinh nâng phía nát
đại ác nâng dương dọc một phần trực cấp cung sở xe lang chân chia sở mấy ca này account receivable mà ban là bên nâng chung một nhịp. Nên được nông ní, lục lưu chi chui chi chùm nuôi dương chi đồng bốn từ account receivable cả là mò phi na một phòng đại. Tại dưới ai thử xe bàn chìa sử mấy cả nơi account receivable nơi trong chân ám từ bàn một vị account receivable là kia nơi chung phía dương vị đào nơi chân ám bố cho môi nâng ca đài lụ ở kia đào chung phía nơi nông cầm lòng nơi kia nâng bằng thảm tiết đó cho môi nâng chùm luôn là dương mặt với cả phẩm mô vị bầm nó đã tệ cho chung phía dương rồi mà hỏi hỏi nơi nông chân ám thì mình chùm luôn mà nâng còn mà đài chẳng đặc biệt ai cho cả nghìn thì bán cứ dân tư ca sqol nơi thiết dạng bay nâng chung mùi nỉa đảm bay ai kẹn nỉa rộng nà account receivable kê miên nơi trong nam mòn nộp viên ban chung mùi nỉa ta mới dễ bòm rạp nơi bật thiên nạc kịp rạp dưỡng ta dễ ai đó xa thì lực thiết dạng bay nâng cư miên giang đôi bạch lạc mò đai nộp viên nâng chân dân tư ca mơ chứ máu tìm mùi trong phố account receivable để dương miên nơi đám chân nạp ta dương mean score ở vậy đại ớt trong phố account receivable kì mean nơi đám nam nợ phía nâng. First year of operation. Chẳng xưa là ta bị môn nâng, bị nam môn, mean ở tệ cho những phía sạc kì đại ớt. Cứ mình mean nổi tiếng. Vì thế, cứ dựa đồ khánh bán. Ai đang bán, cứ account receivable là miền đảm nam cứ mà nâng sâu. Chấm nốt này ca lụa đau chùm phẹt. Ta kê miền prap dưỡng đai lọt. Lụa đau chùm phẹt, cứ kê ở miền prap mà dưỡng nổi tế. Còn ta ở quay để kê prap dưỡng, cứ kê prap thác. Tùm ninh để kê bán lụa, cứ kê lụa lưng bi thay đám chấm nốt. 30%ចឹងគឺក្នុងនេះវាអាចទីបានសែលអនក្រេឌីបលយើងគឺស្មើទៅនឹងថ្លៃដើមបូកបន្ថែមចំនួន30%នៃថ្លៃដើមរបស់យើងមកផងដែរដូច្នេះបើយើងគាត់ខុសអស់គាត់សូត្រ nút có dương ai nhớ rốt khơi nơi lại luộc rồi bỏ dương một ban được khi đại nâng tỷ bấy cứ collection from customer ta miễn đại được ổn cứ nâng nông bòm rạp này tin bỏ dương cứ kì miễn cạp dương thái ấy cứ chùm nuôn đại kết với ca phẩm một ban phi ở tệ chôn cứ ban chùm nuôn phẩm một không đại được cứ miễn chùm nuôn chừng, ở đây để dân tài cả là sai nên chúng ta tiết cứ dân tài cả rộng nơi cost of goods sold một chấm một cost of goods sold mà vậy đại ta ta mới vậy mà đặc cam được kịp lập dưới dự án được kinh bán nơi cost of goods sold tam một chút bãi nè đặc nông bên này cứ dân mình tiện tôn từ lử tùm nâng cho bạn tính. Tính miền tóc, miền tu tọa áo, miền nơi chùm phía màu hoặc này là phía nâng. Chân, ta miền mấy cá nát để ai tiện tôn nâng ca kẻ nỉa, rộng nơi cost of goods sold bởi dương một bàn chùm một nỉa. Bởi dương râm lực từ lưu sử mấy cá này inventory bởi dương, cứ dương miền.
Bởi dưới rụng lực là quên tình lực sử mấy càng này sẵn sàng bởi dưỡng cư dưỡng miền cost of goods sold mà nâng beginning inventory bầu cho mùi nâng purchase đọc cho mùi nâng ending inventory. Chẳng bởi sân thì trang rộng là cost of goods sold cư dưỡng tài cát có tiếp chẳng bay nâng màu mà phóng đại. Beginning inventory dưỡng miền đọt first year operation chẳng cư sẵn thì đã kêu miền bình đáng phía cư beginning tốt cho ending inventory vậy dương miền đại đoạn là phê nâng chủ mức niệm cư dương miền ending inventory dương mà chân luôn còn môi mơn đà la mau là phê nâng chủ mức niệm ở quái dương tra ca bằng to mà tiết là phê nâng chủ mức niệm cư tiệm tông tân nâng phải test miền đại đoạn mỗi này chia phải test đại lý ọt. Ở quay đại dương miến và nhà hát cứ toàn khác viết chia phải test còn ta cứ chia phải test đại ban tu tọt hậu. Chẳng rõ ca tinh là sạc kịp ban phương tem và mãn mãn nâng cứ miến tu tọt hậu từ ọt. Rứ có mình toàn tu tọt một tỷ. Quay dự ai rõ kinh mình thay được phó bình thiết cứ tệ tôn tình năng account payable cứ tiện tồn tình năng cả tính nơi tùm ninh vì nẹ của chúng ta mà toàn tu tọa ai hỏi nơi lâu để chống điểm chẳng được nông ní dì ai cho cả tiên như đâu mà to một tiết bán cứ từ lực mấy ca này phải test ta phải test cho bao nhiêu cư mà ở vậy đại test tính mà nâng beginning test mà nâng ending account table và dưới ốc chú mùi nâng test mà nâng ending account payable bột cho mùi nâng payment for the test đó cho mùi nâng beginning account payable chẳng bởi dân trong rộng nơi phải cách cư chẳng mạnh nhân tài cả score từ lực kịp chẳng bày nâng cho mùi khí ending account payable như score on phòng phạm như được biến từ kịp phạm mà dân hai ái ní cư chia ending account payable payment for the test nhi cứ chia payment for và test là dùng miền mau là tiền này beginning account payable miền nào đấy first year operation beginning account payable từ tầm mặt cắt mà nên tổ chân không cần ý cứ get ai đó và check thứ you score và test you score beginning inventory you score end inventory get ai đó khuyên được cost of goods sold bán dương score cost of goods sold, dương score 30% cost of goods sold, dương add a free sale on credit một bàn cho mỗi tiền. Score no sale on credit, score no collection from customer, dương add a free no ending account receivable một bàn là phê đi một phòng nào. Chỉ cá nghĩa bằng to còn tiếp, coi bằng tục hành ôn bàn, tạm bóng kết bằng hào tờ lờ vay đặc bàn chui rút nông ca. Rốt nơi account receivable nơi trong nam hỏi thôn mình hỏi hello thôn hai trẻ nhẹ và nói tôi chấm nói smart chấm luôn phần màn ai kia phần màn này hello dương cho màu lầm hạt tp và dương mình tỏ tiết ta lầm hạt tp và dương nơi bên đi một nghiệp cứ nông cô ngon này ca ở phần ôn với ca tiếp trong nơi rồi bài ca ta tập hỏi ai một kia nơi bên nâng hoặc không lại tại không làm hạt tiền bây giờ cứ kiếm miếng chè cá đòn là phô mai dương đắng cứ từ lừa crom hôn âm mình thì bột muối để mà cứ can luộc nơi tiệp hơn thì làm việc tốt một quán bay rồi bán non đồng lầy hoặc sập đàn đà la non mùi bạc ao tơ sạc cọp chia lấy
Chutun University đặt nông chân em bị phong bởi mùi. Sự phát tự ổn ní, cứ thay nông mùi cơ bá đặc biệt của cả phần lất cứ châm nạc ở châm nôn xa xa phạm bà la nông mùi cơ bá. Hai cổng phôn âm ẩn phí, bàn châm nai ở châm nôn bị phong đồ lá đặc biệt của cả bên châu ao tơ sở còn thể lấy, đặc biệt của cả tinh nơi sự phơi năng bị cơ hôn và bỏ kỵ. Bản thay bị đăng tiết, cứ cổng phôn âm ẩn phí, bàn của cả cháy lùi châm nôn bây mơn phạm phong đồ lá để thay thì mỗi hai mạc ra châm bị phong bởi mùi. Đại châm nôn ní cư cầm hốn lợi thuê ca bỏng, ao được kế chỉ ca prác, châm nôn đọc thị rôi mọc hóng này. Tiền nám, tiền cá, nâng tất thuê ca tu tốt ở thay tí xa sợ môi khai thân nụ nền chân em bị phong rầm môi ao tớ mà châm hồng nô vinh mọc hóng này. Phốn, tờ lực phát châm nảnh đại cầm hốn âm ảnh thị, trời bởi chốt cư nông ạ trác mà tên nâng xam sập thị rôi mau nợ về nâng. Trong phút, trong nay từ lời rùm lùa, xong rạp, làm nâng cứ mình chùm nửa smart nâng, rồi mùi phôn, đô la, mau, mọc phòng này. Chắc ta mẹ phô rằm miên đại dương miên từ ổn ít, cứ phôn thuốc ca, dọc nửa phô rằm miên ổn nâng, một thuốc ca thiết trong hồi kê, chanh chia, rồi bài ca, income statement, hai, một kỷ. Dân, nơi nóng ca rịp trăm nơi rồi bái ca, hả này thuộc. Cứ, ở quái là ôn tật đẳng đồng bộ kỳ vọng ốc, thả ta rồi bái ca hả này thuộc tổng hành cư miên tùm rung trung trí, bái na mau, chừng mùi thịt. Thôi, chạm giấc chắc năng tươi ca trông nơi bó rộng miên đại dương miên, tới bình châu tật tám tùm rung nâng cùm rùi dương bán đăng tổng hành. Được chứ nế, bà sân chìm ôn, mình toàn sủa nơi trung trí nơi rồi bái ca là lợi tế. Cứ ôn nâng miễn ca lòng bạc trong ca thuốc ca riêng trọng hỏi. Được chứ nế, bà kia ao dương riêng trọng nơi rồi bài ca income statement, cứ ôn tầm mơ. Màu, thả ta cầm ru nơi rồi bài ca income statement cứ dạng đường đề đại. Ôn ai tờ rộng mười bán, ta mà dạng nâng nông mê riêng rồi bỏ dưỡng, có kế miễn chỉ ca ao chia tiêu hôn nơi cầm ru nơi rồi bài ca income statement mùi mở phòng đáy. Nơi ca bằng hát, là dương mơ. Hào lực cứu của bà thuốc ca riêng trọng chỉ ai cả xa chùm nuôi vần thêm ở dương màu mùi tiết. Nước nông ca riêng trong tờ lơ rồi bài ca ở rãi này thuộc tiền ọc là miền chìa balance sheet, miền chìa income statement, miền chìa statement of cash flow. Nước statement of change in equity mau bằng 2 chìa mùi kìa. Chân nước nông ní cứ phục ánh của ca rộng mưa ta mà diện. Linh đại lực cụ bàn phục ao tờ phố tăng phì sắp đà môn mau chìa mùi kìa rồi hói. Ta miền linh ní. Rứ cò, ô ai chậm nai về bản tệ tới, từ nông ca mơ tờ lợi tại video mùi nâng màu từ một kia, nông quên này. Tờ lợi ca đã lực cụ đọt xong tại ca thiếp trong nơi rồi bài ca, là tập hỏi một xâm lập ôn tay và nó tệ. Nó các đại ca chụp khí chích mây mà đồng tiền lực ní. Nhắc bạn xong lực chọc nơi xa video mũi. Thầy lời, dường cho một đo ca tiếp trong nơi rồi bài ca tìm mùi đồng bò trường. Tại mà đó, chỉ mùi khía. Cứ chỉ mùi nâng rồi bài ca là tập hợp. Rồi có rồi bài ca chụp nâng như thật. Chỉ xa ông lế, thì ai hãy mang chi income statement. Rồi có statement of profit or loss. Rước đồng bồn kế, đại kế lực dọc màu bằng hà. Pi đồ bài ca là tập hỏi, cứ để dưỡng pi tầm rung nây đồ bài ca là tập hỏi. Đại khả nông xa vịt ổn ý, nhóm nâng thuê ca lực dọc màu bằng hà. Hỏi mớ ông pi tầm rung nây đồ bài ca là tập hỏi chùm nâng bay xây bị khỉa. Đại mối chỉ ca bằng hành tam bạc chìa single step income statement. Thì pi tam bạc chìa multiple step income statement. Thì bấy chỉ ca bằng hai nơi tùm rung rồi bài ca là tập hợp một bài tiết để riêng ca ta ba chia contribution format. Dù bằng hai, nó chỉ ca dồn nâng khơi rồi bóp bóp ốt từ ọc niệm. Hay là dường cho một mươi lời bài ca tìm mũi nâng nông ca bằng hai, chấm phu rồi bài ca là tập hợp, để thức ca bằng hai ta ba chia single step ở dường mơ mau nợ về niệm. Chấm phu rồi bài ca là tập hợp,
គឺជារបាយការណ៍មួយដែលធ្វើការរៀបការអំពីសកម្មភាពដែលសក្រិយបានធ្វើនៅក្នុងកំឡុងនៃគ្រាមួយដែលក្នុងការបង្ហាញនៅរបាយការណ៍នៅពេលនេះគឺក្នុងការសន្មត់ថារបាយការណ៍នេះនឹងធ្វើការបង្ហាញក្នុងរយៈពេល 1 ឆ្នាំបញ្ចប់នៅត្រឹមថ្ងៃទី 31 ខែធ្នូនៅឆ្នាំនីមួយៗមកឲ្យឃើញដែលក្នុងការបង្ហាញទៅលើរបាយការណ៍អរញ្ញធម៌មួយ គឺយើងមានជាការបង្ហាញជាព័ត៌មានទាក់ទងទៅនឹងចំណូលរបស់សក្រិយនិងចំណាយរបស់សក្រិយមកផងដែរដែលក្នុងការបង្ហាញទៅលើផលនៃចំណូលនិងចំណាយក្នុងមួយកំឡុងគ្រាគឺជាការរាយការណ៍ឲ្យយើងឃើញនៅក្នុងរបាយការណ៍លទ្ធផលដែលការបង្ហាញនៅក្នុងទម្រង់តាមបែបជា single step គឺយើងមានជាការបែងចែកនៅព័ត៌មានចេញជា 2 ជាព័ត៌មានតទៅនឹងចំណូលរបស់សក្រិយសរុបដកជាមួយនឹងចំណាយដែលសក្រិយមានសរុបនៅក្នុងកំឡុងមួយគ្រានឹងត្រឹមមួយចំហៀងនៃចំណូលសរុបដកជាមួយនឹងចំណាយសរុបគឺយើងអាចរកឃើញថាសក្រិយយើងមានជាចំណេញឬក៏ខាតចំនួនប្រមាណនៅក្នុងកំឡុងនៃគ្រានីមួយៗមកបាន ដែលជាការងាយស្រួលនៅក្នុងការបង្ហាញនិងរៀបចំទៅលើបាយការ income statement តាមបែបជា single step ដោយយើងគ្រាន់តែធ្វើការប្រមូលដុំនៅព័ត៌មានដែលទាក់ទងទៅនឹងចំនួនរបស់សក្រិយឲ្យតែជាចំណូលយើងដាក់នៅក្នុងមួយក្រុមជាមួយគ្នានិងជាចំណាយយើងដាក់នៅឥឡូវក្រោយពីយើងបានដឹងអំពីទម្រង់ទ្រង់ទ្រាយនៃការរៀបចំលើរបាយការណ៍លទ្ធផលហើយ ចឹងគឺយើងធ្វើការមើលទៅលើព័ត៌មានដែលទៀនទៅគេប្រាប់ពីមកថាតើព័ត៌មានអនយើងត្រូវរៀបចំទុកដាក់នៅកន្លែងណាមកពីចឹងយើងមើលទៅលើព័ត៌មានទី1របស់យើង 65 ដុល្លារគឺជាថ្លៃដែលគេលក់ក្នុងមួយឯកតាចឹងយើងអាចរកឃើញអ្វីបានតាមរយៈព័ត៌មានអស់ហ្នឹងគឺអាចទីរកបាននៅ ចំណូល ពីការលក់មកបាន sell revenue ស្មើអ្វីដែរស្មើទៅនឹងថ្លៃលក់ selling price គូនជាមួយនឹងចំនួនឯកតានៃការលក់មកនៅពេលហ្នឹងមកបានហើយព័ត៌មានមួយហ្នឹងតើនៅក្នុងរបាយការណ៍លទ្ធផលយើងដាក់នៅចំណាយណាទី 2 $45 ក្នុងមួយឯកតាដើម្បីធ្វើការផលិតតើវាជាអ្វីដែរ គឺជាថ្លៃដើមនៃផលិតផលដែលយើងបានធ្វើការលក់មកនេះចឹងនៅក្នុងរបាយការណ៍លទ្ធផលចំពោះ cost of goods sold យើងដាក់នៅកន្លែងនេះ $2,000 ជាអីគេដែរជា expense របស់ expense ហ្នឹងយើងដាក់នៅក្នុងកន្លែងមួយណាផងដែរនៅក្នុងរបាយការណ៍លទ្ធផល $35,000 ដុល្លារនាទីនេះតើជាអ្វីគឺហ្នឹងតាមបំណងយើងត្រូវរៀបការនៅក្នុងរបាយការណ៍លទ្ធផលដែរឬក៏អត់នោះទេមើលទៅខ្លួនឯងនៅក្នុងទម្រង់នៃរបាយការណ៍លទ្ធផលតើមានគេរៀបការអំពីបំណងដែរឬអត់ការប្រាក់ អត់តែអាចឲ្យឃើញកុលណុលកុលអត្រាការប្រាក់យើងរកឃើញនៅការប្រតិបត្តិការបោះនៅក្នុងឆ្នាំនឹងបានហើយការប្រាក់ត្រូវរៀបការនៅក្នុងផ្នែកមួយណាផងដែរតើអាចរៀបការនៅក្នុងរបាយការណ៍ income statement បានដែរឬក៏អត់ពុនជាអ្វីដែរ expense រីកានៅក្នុងរបាយការណ៍ណារីកាជាអ្វីជាចំនួន 30% ឬក៏ជាចំនួនជាដុល្លារមកនៅពេលហ្នឹងរំលោះចំនួន $6,000 ជាអ្វីដែរបើវាជា spend គឺជាត្រូវរីកានៅក្នុងរបាយការណ៍មួយណាអញ្ចឹងអស់នៅព័ត៌មានហ្នឹងហើយ គឺយើងធ្វើការរៀបចំនៅរបាយការណ៍លទ្ធផលរបស់យើងមក
ta ta trâu miên và vầy khách. Sa là bóng phước, mới mực, ta ta trên chiếc đồ coi màu, nhờ mình có thấy trâu ấy. Không phải nào. Mặt có một tiết, cứ dưới nông miên cho ca nghiên của ca lơ bài ca phi tiết, cứ lơ bài ca cast flow. Đại khu nông lý cứ lực lưu sông của ca bình dụ ở tập phần 1, hai phốn dọc tờ riêng phương đồng hồ náy. Mà phòng này. Đại làm hát tiết bài bởi dưỡng, cứ chơi của ca kẹ nia rồi kế này cast flow để ban một phi operation. Đối chi phòng này, là ban. Bình dụ pháp dương rụi mặt hai một phí, rồi biết này ca đếp trong nâng rồi bài ca cast flow, lực nông clip video là ban hai phôn mơ môn nâng bằng tay một cái nít và ốt hai mơ bằng to tiết những khuyên phí ca hiếp trong nơi được máy ca cast flow tam bài direct những tam bài in direct mouth và phòng đại hay là dịch vụ ca mơ lực bọt mini mouth cả tác dịch hai kẻ nia rõ khơi những cast flow for population mouth đại được gọi nông hạt quay nít cứ kì ao dương trâm tay vụ ca kẻ nia tài phần một tí mình mà hiếp trong chia được máy ca tí chân và sân chịp ồn đăng là thịt được nông rồi bài khác việc có chiếc ca chùm nuôi dương phòng hạ tác dương ta ca dương sẽ khác mà đã bộ đo cho chùm một thịt còn tao như bị ca điểm chọn với từ trang miên trung tri cho bác lô và tam cộng đất buôn khả nam và bỏ kê mau hay là dương mươi tựa phòng như cứ chỉ qua miên tựa tôn tên công hồn Sen Corporation đã mang một hai bị ca cặp ra cái này này là bỏ kế này trong lịch nam vì bọn đồng bài hình thay thì xa sợ mối khát nu ở dương khơi là về nâng từ ban tờ tua lôi bì ở tệ chốn chùm nuôn phòng vay sàn phòng phần mơn đờ lát tờ tua ban trên lôi bì cả chú chùm nuôn mà mơn đờ lát ban tất cả tư toa trên lôi ao tờ nhận cục tốt nâng tập bục lực bọc trong khốn o chùm nuôn tam sàn mà mơn đờ lát bong khốn o chùm nuôn mà sàn mà mơn đờ lát bong tự liệp o chùm nuôn bay mơn đờ lát chắc ta ta tờ lực cash flow thì hỏi nét mỗi nè chỉ cash flow được ban một tỷ operation, từ dương dốc mà phá ra bệnh kẹt nhiều nơi cash flow from operation được bảo hiểm, từ dùng cash in đó chỉ mỗi nâng cash out. Còn ta vừa xem chỉ Paul Min nâng mình chỉ cash một tỷ operation nội tệ, còn hiệu kia mà phá ra. Chẳng ở vay đây kia ông cô mong được trong lần phát này từ khi cho dương với cả vay trái của Paul Min được hoàn thành. Là ta mỗi nè operation mỗi nè mình mang chỉ operation được bao sạc điện. Lâm hát tì 7, bốn tờ tiền thuật. Lâm hát tì 4, thì ở nơi phòng miên dương môi sinh thàn tiết, đại tiết tốt nâng cầm hôn DEF LTD, đại kết ở dưới nơi phòng miên dương tình năng. Net loss là cầm hôn nước bán khác để cầm hôn nước ở trong nông phí sàn đờ lạc. Miên chế ca châm nai từ lưu đồng lụa ở trong nông trăm mơn đờ lạc. Miên chế ca pra phụ thoi cho từ lưu account receivable ở trong nông mà sàn buôn mơn đờ lạc. Miễn chức ca pháp lưu ca lăng này inventory chùm nôn phí mơn trăm con đồ lát. Miễn chức ca pháp lưu tự lực thiết này cần sẽ xanh tiết chùm nôn mơn đồ lát. Ca lăng tự lực account payable chùm nôn mà sign phí mơn đồ lát. Thôi chọc tự lực accrue payable chùm nôn phí mơn trăm con đồ lát. Ca lăng tự lực interest payable chùm nôn trăm mơn đồ lát. Được thế đấy. Giờ dự kiện này rồi kê nơi cash flow from operating activity. Bọc công hôn DFLTD để không xem phí quán đọc phí. Đại ốt hai những xã là bọn dược từ điện thừa được phần ách mơ chỉ mùi nâng họ cùng rưu được nông mê điện bởi dưới. Màu, hỏi nâng cùng rưu hướng ca chui chùm nuôi dưới ca điện cho bài ca thổ dương màu xã là bọn điện thừa. Chỉ trong một chóc, đây xã video bọn dưới nông sạp đà nít xong bọn cốt chấm quốc ca tù xã ná nâng ca châu rưu được bọn ôn tiệm học nịp. Họ cốt. Chúng ta chờ hút.